Sha ta fáilte óbhaigh garage tá muid seach in Sportland an ára a litir canan a geireachtas na sauna a gceann níos slú na uair chluig beag bútearí agan ar chumarta sí faoi ís agus dar náid chumartas na naoí fásta 8 ar fad atá páirteachán chonig sibh seachtar acu ribh an bhrisú inis tá sin am don chiad omíthar eile ach ribh sin bhfuil an fáilte chu ráisiú an stáisiú ribh Stephen Doherty a bheits ag seint cáil. Agus tá Stephen inis chun ceolach haint dá an cheadomí har le clár ní rathaile chuir í fáilte róthe. Is as Kilrush gom da an clár daithe dúirsí gúil sí ag dosa ó bhí sí abaltar siúil ach níl sí dosa seanós ach le trí bliana go léi agus faoi láthair tá clár ag múniú ar Ellen Cléire. Maithú clár.